Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi dan salam sukacita, salam sude desis. Kami Pendeta Rikordias Domini Hotmarasi Silaban bersama istri dan anak-anak mengucapkan selamat tahun baru Masehi 2025, di mana pun kita berada. Doa kami, kiranya Tuhan senantiasa menyertai setiap langkah Bapak Ibu Saudara-saudara, memberikan kekuatan, memberikan keteguhan, dan senantiasalah berdoa dan memuji-muji Tuhan dalam kehidupan kita. Kita sudah sampai di hari pertama, step pertama di tahun 2025. Tahun ini adalah tahun yang penuh dengan belas kasihan Tuhan. Kita tidak tahu apa yang akan kita hadapi, tetapi kita tahu pasti asi ni roha ni Debata manongtong mangaramoti ariari ni ngolunta. Tabi mardongan tangiang tu angka dongan na hinaholongan, keluarga, huria parhalado di dia pe hita maringanan. Amanami, inanami, naung matua naung suda gogo, jala na so boi marminggu ala ni angka parungkilon, sitaonon, arsak parsahiton. Tongtong ma huondihon hami hamu di bagasan tangiangnami. Anggiat tongtong dilehon Debata angka silas ni roha dohot pangkirimon di hamuna saluhutna. Amang inang, tatangihon ma hata ni Tuhanta di ari parjolo di bagasan taon 2025 on. Paingothon, pasunggulhon, mamincang huhut mamodai hita. Mateus 25 ayat 24 sahat tu ayat 30. Jadi ro ma nang na manjalo na sada bagian i. Ninna ma, Tuannami, nunga huboto ho parroha na pir, na manggotil di na so panuananmu jala na papunguhon di na so panaburanmu. Jadi ala na mabiar ahu, laho do ahu manabunihon bagianki tu bagasan tano. Na, indion ugasanmon. Alai ninna indutna i ma mangalusi ibana, Ue ho naposo na jahat roha jala na losok. Diboto ho do hape ahu manggotil di na so panuananku jala papunguhon di na so panaburanku. Antong da tama ma nian boanonmu hepengki tu siana hehepeng, gabe jaloonku na di ahu rap dohot bungana di harorongkon. On pe buat hamu ma bagianna i, lehon hamu ma i tu na mameop na 10 bagian i. Ai di ganup paradongan lehonon do asa marlobilobi ibana. Alai sibuaton do sian na so paradongan nang na di ibana hian. Laos pabali hamu ma naposo na so hasea i tu na holom marrimpotimpot. Disi ma masa anggukangguk dohot na patungoripon. Demikian firman Tuhan. Amanami, inanami na pinarhamaol ni Debata di bagasan Jesus Kristus, di ari parjolo, step pertama di taon 2025 on, dipangkulingi Tuhanta hita marhite barita na uli. Jala barita na uli on pasunggulhon tu hita taringot tu sada karakter yang harus dimiliki oleh setiap orang yang mengaku percaya kepada Kristus. Apa itu, amang inang? Karakter yang setia, karakter kesetiaan, haposan. Salah satu firman Tuhan Yesus yang sering kami gunakan untuk memberikan nasihat, motivasi, pengajaran, baik di jemaat, baik dalam korps parhalado adalah, haposan ho di na otik, haposan do ho di na godang. Amang inang, sering sekali bahwa yang membuat kita tersandung bukanlah batu besar. Yang sering membuat kita tersandung bukanlah masalah besar. Tetapi yang sering membuat seseorang terjatuh, tersandung adalah batu kerikil, adalah masalah kecil. Di bagasan taon 2025 on diarahon Tuhanta do hita marhite huriana, i ma marhite ondolan ni taon pelayanan di taon 2025, yaitu tahun transformasi. Amang inang, dikatakan transformasi, itu artinya kita mengerahkan seluruh talenta yang ada pada kita untuk melakukan pembaharuan, untuk mewujudnyatakan pertobatan. Nah, maka salah satu yang harus kita perbaharui dalam kehidupan kita, sesuai dengan kesaksian firman hari ini, amang inang, tangkas didok di ayat 24, huboto do ho parroha na pir. Jala ala mabiar ahu gabe hutabunihon bagianki. Nah, amang inang, yang pertama dari firman ini kita mau renungkan, jangan salah menilai. Ya. Pemikiran kita menghasilkan penilaian yang sesuai dengan apa yang kita pikirkan. Maka ketika kita salah menilai Tuhan dalam kehidupan kita, maka kita akan merasakan sesuatu hal yang tidak baik, yang tidak, ya, berpengaruh positif dalam pertumbuhan iman kita. Jadi molo nunga sala pamingkirionta taringot tu Debata di ngolunta, sala ma nang pamerengta, sala ma nang pangkatindangkononta taringot tu Tuhanta di ngolunta. Ya, amang inang ya, jangan salah menilai Tuhan dalam kehidupan kita. Lihat Ayub. Walaupun begitu banyak tantangan, problema kehidupan, dia tidak mau jatuh ke dalam penilaian yang salah. Dia tetap melihat kebenaran di setiap rancangan, di setiap pekerjaan, di setiap jalan yang Tuhan tentukan untuk hidupnya. Nah, karena kesalahan penilaian itu, karena ketakutan yang ada padanya, maka dia menjadi tidak setia dalam kehidupannya. Ya, amang inang da. Jadi, tapasiding ma angka panimbangion, pangkatindangkonon na so denggan taringot tu Debata di pardalanan ni ngolunta. Alani do umbahen na hudokkon hami nangkiningan, ndang taboto aha na naeng masa, aha na naeng taadopi, parungkilon na songon dia na naeng siadopanta di taon on. Alai sada na tangkas taboto, asi ni roha ni Debata hot ro di saleleng ni lelengna di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i. Amin. Nah, amang inang, tahun transformasi. Tadi saya sudah katakan, kita mengerahkan segala sesuatu yang ada pada kita, mengerahkan seluruh talenta kita untuk bertobat. Ya, untuk melakukan pembaharuan. Bertransformasi bukan berubah wujud. Ya. Itu makanya ada film Transformers, Bapak Ibu Saudara-saudara. Bukan berubah wujud dia ke bentuk yang lain. Dia tetap di bentuknya yang pertama, yaitu mobil itu. Tetapi dia bertransformasi, berubah, memperbaharui diri menjadi sesuatu yang bisa melakukan hal-hal yang positif. Na amang inang, unang ma songon naposo na so haseaon hita, naposo na so haposan on. Dilehon Debata do tu ibana sada talenta. Ya, kalau dalam masa itu, kalau kita buat perbandingan di zaman kita sekarang, 1 talenta itu sudah banyak jumlahnya itu, amang inang. Ternyata dia malah menyembunyikannya. Nah, maka di tahun ini, Tuhan mengajak kita untuk agar kita mengerahkan talenta yang ada pada kita, talenta yang Tuhan berikan kepada kita, untuk melakukan pembaharuan, melakukan pertobatan. Ya, amang inang ya, supaya ketika Tuhan datang, Tuhan melihat bahwa kita haposan terhadap apa yang Tuhan berikan. Nah, maka angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, pangke ma nasa gogom, nasa pingkiranmu, nasa ngolum, pakailah profesimu, jabatanmu, kekuatanmu untuk melakukan pembaharuan dalam kehidupan ini, supaya sesuai dengan apa yang Tuhan kehendaki, yaitu membuahkan hasil, amang inang, membuahkan hasil. Ya. Di ayat sebelumnya kita sudah lihat hamba yang setia itu. Dia melakukan pekerjaannya dan itu berbuah. Nah, maka kita jangan sampai seperti hamba yang tidak setia itu. Unang tabunihon Silehonlehon ni Debata na adong i di ho. Jala unang sangkot di ho angka silehonlehon i. Didok Tuhanta nangkining, tu angka paradongan lehonon do marlobilobi. Jadi molo dilehon Debata angka pasupasu di bagasan pardalanan ni ngolunta, bahen i laho pamuji pasangaphon Debata. Bahen i laho paimbaruhon, ya. Bahen i laho paimbaruhon angka pangalaho, angka pamingkirion, asa lam tu dengganna. Masing-masing kita diberikan talenta, tanggung jawab. Nah, maka karakter Kristiani itu kita setia, haposan hita mamangke silehonlehon ni Debata di ngolunta, laho papatarhon harajaonna di tongatonga ni portibi on. Aha silehonlehon ni Debata tu ho, Inang? Bahen i laho mamuji pasangaphon Debata. Aha silehonlehon ni Debata di ho, Amang, songon sada ama di tongatonga ni keluarga? Pangke i laho mamuji pasangaphon Debata. Pangke i laho papatarhon asi ni roha ni Debata. Asa sude na marnida, sude na mandai, sude na mangkilala mamujimuji pasangaphon Debata. Godang do angka na dipasupasu Debata di ngoluna alai holit. Ya, digotil do silehonlehon i, gabe ditabunihon di ibana, di dirina. Godang na songon i, Amang, Inang. Alai godang do tong angka paradongan, angka na dipasupasu Debata, buas mangalehon silehonlehon ni Debata na tu ibana i. Gabe taruli angka na pogos, taruli angka na dangol, taruli angka na mabalu, taruli angka na mangkaporluhon, angka na tarsosak dohot angka lan na asing. Antong, Amang, Inang, di tahun 2025 on, tapangke ma saluhutna nasa silehonlehon ni Debata di ngolunta, laho papatarhon harajaon ni Debata, asa marhaimbaruon, asa marhamubaon, jala asa mambahen sangap di goar ni Tuhanta. Amang, Inang, seperti epistel di tahun baru ini, kita layaknya bagaikan pohon yang senantiasa berbuah, yang senantiasa daunnya yang rindang, yang bisa menjadi tempat berteduh. Demikianlah kiranya karakter hamba yang setia itu. Tuhan memberkati, Amang, Inang. Selamat menjalani tahun 2025. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna. Ias hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amin.